Aitäh! Tere hommikust ka minu poolt. Minu siis tänane ettekanne keskendub, nagu siin kenasti juba sisse juhatati, siis väikestele lastele. Ja võib-olla võtmesõnadeks oleks siin siis kehaline aktiivsus, kehaline võimekus ja nende kahe näitaja seosed siis laste keha koostisega ja ka kognitiivse võimekusega. Kuidas ma neid slaide siin edasi-tagasi? Selleks on edasi lähevad siit, tagasi lähevad siit Okei. ja siin on keskel on pointer, kui on vaja midagi eraldi välja tuua. Proovime, kas läheb? Siit kohast või? Küsimuse käest. Sellega. Okei, aitäh. Tuli. Et miks siis selline teema, et kehaline aktiivsus, kehaline võimekus, seosed siis teatud näitajatega, et siis need on väga olulised terviseindikaatorid. Et kui me juba mõtleme võib-olla laiemalt täiskasvanute peale, siis me teame, et tegelikult mida rohkem me liigume, mida paremad on meie kehalised võimed, siis seda tervemad me oleme. Aga tegelikult see ei ole mitte ainult täiskasvanutel nii, vaid hakkab pihta ju tõesti, nagu siin pean ütlema jälle kenasti sissejuhatati, see ettekanne ju päris nii-öelda sünnist saadik, eks ju. Ja tõesti, et väga-väga palju uuringuid on tehtud varasemalt juba sellel teemal ja leitud, et mida rohkem lapsed liiguvad, mida parem on nende kehaline võimekus, seda parem on tegelikult ka nende nii füüsiline tervis kui ka vaimne tervis. Käis läbi ka selline sõna nagu kognitiivne võimekus. Et mida see siis tähendab, kui väike sihuke ülevaade anda, et see on hästi oluline selline võime, mis siis näitab nii lapse kui täiskasvanu suutlikkus siis tunnetada ja mõista siis ümbritsevat maailma. Ja seda peetakse ka tegelikult mitte ainult oluliseks selles võtmes, et kuidas laps või täiskasvanu nii-öelda suhtleb teiste inimestega või saab sellega hakkama, vaid ka tegelikult milline on lapse akadeemiline võimekus koolis. Ja tõesti siis juba selline võib-olla alustala sellele kognitiivsele võimekusele pannakse juba varases lapseeas. Kui palju üldse liiguvad lapsed ja väikelapsed, kui palju liiguvad noorukid? Üks näide, mitte Eestis tehtud uuringust, vaid USAs ja Norras on vaadatud eelkooliealiste laste liikumisaktiivsust, hinnatud selliste liikumismonitoridega seda ja tegelikult see tulemus on üsna nukker. Et siin siis 4 lasteaia näide, kus leiti, et kui vanuses 4–5 aastat lapsed võiks liikuda või peaks liikuma ideaalis vähemalt juba tund aega sellise mõõduka kuni tugeva intensiivsusega pluss siis selline kergem aktiivsus juurde, siis siin see number 60 minuti asemel siis seal lastehoius või lasteaias oli ainult 16 minutit. Nii et teeme väikse lahutustehte, puudu jääb ligi 45 minutit, täna homme ka 45 minutit ja raske on nagu loota, et kui see laps jõuab koju ema-isaga õhtul kell 5-6 tihtipeale, et siis see ülejäänud puuduolev osa nagu on võimalik tasa teha ja niimoodi see kuhjub vaikselt see liikumatuse või vähese liikumise probleem aastast aastasse, eks ju. Ja siis need lapsed ükskord jõuavad kooli, ükskord on tulevased täiskasvanud ja siis me puutume kokku erinevate nii füüsilise kui vaimse tervise probleemidega. WHO, Maailma Terviseorganisatsioon on välja käinud ülemaailmselt sellise jällegi murettekitava numbri nagu et ainult 80% või ainult 20% noorukitest on kehaliselt piisavalt aktiivsed. Ehk siis 80% ei ole. Ja mis veel välja tuuakse, on see tegelikult, et see inaktiivsus või vähene kehaline aktiivsus paraku
pigem nad näevad, et on niisugune kasvav trend, et midagi nagu justkui ei ole paremuse poole läinud, vaid vastupidi, see väheste liikujate hulk justkui aasta-aastalt ülemaailmselt kasvab ja tegelikult see ei ole mitte ainult, ma ei tea, võib-olla Eesti probleem, vaid samad probleemid puudutavad näiteks, ma ei tea, Brasiiliat, Rootsit, et selle kohta on ka jällegi artikleid toodud, nii et tõesti sõltumata isegi riigist, et niisugune ülemaailmne häda ta kipub olema. Ja sestap siis ka minu siis doktoritöö teema, mida ma siin natuke tutvustaksin, ongi siis seotud siis just selle kehalise aktiivsuse ja teatud siis selliste oluliste võib-olla füüsilise ja vaimse tervise näitajate vaheliste seoste uurimisele. Lühidalt metoodikast. Vaatlusalused olid meil Tartu linna ja lähiümbruse, kõigepealt siis eelkooliealised lapsed ehk viimasel lasteaia-aastal sai neid hinnatud ja uuesti siis, kui nad olid asunud õppima koolis esimeses klassis, nii et kahel hetkel neid me mõõtsime. Lapsi kokku oli 147, mõõtsime laste kehakoostist, kehalist aktiivsust siis selliste objektiivsete mõõtmisvahenditega ehk siis ümber vöö liikumismonitor. Selle abil nädal aega lapsed pidid siis seda kandma. Kehalist võimekust sai hinnatud erinevate selliste lihtsate kehalise võimekuse testide abil. Üks selline umbkaudu selline näide on näha ka see paigalt kaugushüppetest näiteks või siis käedünamomeetre ehk siis pigistati sellist seadet, mis näitab mitu kilogrammi võiks olla siis see ülajäseme jõud. Saigi hinnatud tasakaalu, sai hinnatud laste vastupidavust edasi-tagasi jooksutesti kaudu ja ka sellist kiirust ja osavust sellise lühema jooksutestiga. Kognitiivne võimekus oli ka üks selline eestistatud, valideeritud test, modifitseeritud PÖM 13 ja sellega me hindasime siis 3 kognitiivse võimekuse alaliiki: kontseptuaalne võimekus, verbaalne võimekus ja pertseptiivne võimekus. Et kontseptuaalne võimekus oli siis see, kus sai hinnatud selliste ruumilisi nagu oskusi lapsel ja määrsõnade tähendust. Tegelikult ruumiline pole päris õige öelda, et pigem jah, määrsõnade tähendus, samuti ruumiline selles mõttes, et näiteks oli väike sihuke majake joonistatud, sinna peale maja kohale näiteks päike ja laps pidi siis kirjeldama, et kus see päike selle maja suhtes asub, et on ta nüüd üleval, all, ma ei tea, paremal, vasakul, mingi selline test. Verbaalne võimekus, sõnadest arusaamine, et kirjeldati mingit sõna ja laps pidi siis ära arvama, et millega on tegemist ja pertseptiivne võimekus. See oli niisugune pigem nagu, võib-olla olete teinud kuskil ise ka, et mingi selline nagu kujund on joonistatud ja te peate selle kujundi kuidagi loogiliselt nagu ära täitma või järjestama mingid kujundid loogiliselt, et natuke sellist nagu matemaatilist oskust sellega hindasime. Nii, ja tulemused. Mis me siis leidsime, et kui hästi siin lühidalt kokku võtta, et siis võib-olla kõigepealt kehalise võimekuse ja kehalise koostise vahelised seosed. Meie tulemused näitasid siis seda, et see parem kardiorespiratoorne võimekus, suhteline alajäsemete jõud, siis ka see kiirus ja väledus võimekus ja isegi tasakaal siis lasteaiaeas olid siis seotud madalama keharasvasisaldusega aasta hiljem, kui lapsed õppisid juba koolis.
Nüüd kehaline aktiivsus ja kehakoostis, et millised seosed siin välja tulid. Et põhiliselt me leidsime seda, et pigem selline tugevama intensiivsusega kehaline aktiivsus oli siis see, mis lasteaias, mis siis ennustas sellist suuremat rasvavaba massi aasta hiljem koolis. Nii et mõju oli ennekõike just sellisele mitte niivõrd rasvamassile kui rasvavabale massile. Ja vastupidi, istumisaktiivsus või istumisaeg pigem oli siis see, mis tõmbas maha või pidurdas sellist positiivset liikumise toimet ehk nii, kui me panime covariaadina juurde erinevatele kehalise aktiivsuse intensiivsustele selle istumise aja, siis kohe tuli selline negatiivne seos ja isegi kui istumisaktiivsusele kõrvale panna see tugev aktiivsus, siis tegelikult see ka ei olnud enam piisavalt nii-öelda mõjus, et seda istumise aja ebasoovitavat mõju siis kehakoostisele justkui elimineerida. Kehaline võimekus, ennekõike erinevad kehalise võimekuse liigid või komponendid, et need siis lasteaiaeas ennustasid pigem sellist väiksemat keharasvasisaldust, siis kui lapsed olid kooli jõudnud. Ja siin siis tõesti kardiorespiratoorne võimekus, kõige üleval on toodud alajäsemete jõud, kiirusvaledus, tasakaal, isegi et kõik need tegelikult olid sellise hea edasise toimega siis kehakoostisele. Nii, kognitiivne võimekus ja kehaline aktiivsus, mis siis siit välja tuli? Tuli välja siis see, et ühe kognitiivse võimekuse komponendi ehk täpsemalt see kontseptuaalne võimekus ja lasteaiaeas siis harrastatud kehalise aktiivsuse vahel tulid välja sellised positiivsed seosed, et mitte siis ülejäänud kognitiivse võimekuse komponentidega, aga siiski, et võime siis teha võib-olla sellise järelduse, et teatud kognitiivsele või teatud määral siis mingile kognitiivsele võimekusele sellel kehalisel aktiivsusel ka positiivne toime või positiivsed seosed siis ilmnesid. Selliseid seoseid me küll ei saanud, kui me vaatasime nüüd kehalist võimekust ja siis edasist aasta hiljem siis laste kognitiivse võimekuse näitajaid, nii et pigem see kehaline aktiivsus oli see, mis seda kognitiivset poolt toetas. Ja järeldused. Leidsime siis seda, et parem kehaline võimekus eelkoolieas on seotud tervislikuma kehakoostisega aasta hiljem esimeses klassis. Sama võib öelda ka kehalise aktiivsuse kohta. Kehaline aktiivsus, suurem kehaline aktiivsus, siis eriti tugev kehaline aktiivsus. Eelkoolieas on seotud parema kehalise võimekusega esimeses klassis. Ja lõpetuseks suurem kehaline aktiivsus eelkoolieas on siis seotud ka parema kognitiivse võimekusega esimeses klassis. Aitäh kuulamast ja vabandan, et läksin ikkagi ajast üle. Ja see oli tõesti 2 sekundit, mida me peaaegu ei märganudki, nii et kõigepealt kas lubate ühe aplausi esinejale? Ja nüüd julgus, kas on mõni küsimus? Meil on olemas mikrofonid, kus saame saali tuua. Näen sealt 2 kätt ja Jaan saab kohe viia mikrofoni. Ja aitäh digiruumis osalejad, et hetkel jääme me küsimuste juurde, mis on saalis. Palun. Aitäh. Te mainisite, et nii-öelda see istumise aeg, kui sellele ka juurde panna see intensiivne füüsiline aktiivsus, siis see ei näidanud niivõrd head
seost edaspidise parema Pigem Hea isegi koostisega. tuli välja see, et tegelikult see me leidsime lausa negatiivse seose, ehk kui see istumise aeg oli ikkagi pikk ja kui sinna siis sellise koovariaadina kõrvale panime selle lapse ka tugeva, isegi mõõdukas tugeva kehalise aktiivsuse, siis paraku ta see kehaline aktiivsus ei suutnud nagu, ma ei tea, vastu töötada siis selle istumise aja negatiivsele toimele, et kui me vaatasime kerget kehalist aktiivsust pluss juurde panna tugev, vaatasime mõõdukas pluss tugev, et siis tulid väga kenad positiivsed seosed hilisema selle rasvavaba massi indeksiga. Aga jah, et nii kui see istumise aeg tuli sinna juurde, siis tegelikult tulid need, pigem ta tõmbas seda justkui lihasluumassi nagu väiksemaks. Et jah, nii ta oli. Aitäh! Aitäh küsimuse eest! Aitäh! Ja üks küsimus tuleb veel. Siis on aeg. Okay, thank you very much for your presentation. I note with a focus that we tend to push more the empirical evidence as part of our PhD work. However, the P in the PhD is the philosophy. So as the researcher, my question is in two parts. One, what is your philosophy coming out of your work now that you have the summary? And this philosophy, when you summarize your work, does it impact policy, for example, or the educators, seeing that you are looking at the younger age group, or is it just for science and research? Thank you. Thank you. Actually, Võib vastata eesti keeles, jah? Väga loodaks et võib-olla ma alustan selle küsimuse sealt tagumisest poolest, et saaks seda teadmist, mis me siit saime, viia ka natukene laiemale auditooriumile, ehk küsimuseks oli, et kas sellega saaks siis tegelikult seesama, millega ma alustasin, laste liikumisaktiivsust miskitki pidi suurendada. Kus ma olen saanud juba seda informatsiooni, nii enda tulemusi kui ka mida siis teised on leidnud kasutada, on, kuna seoses doktoriõppega on võimalik ka õpetada ülikoolis, et ma olen natukene saanud õpetada tulevasi lasteaiakasvatajaid, ka tulevasi kehalise kasvatusõpetajaid, inimeseõpetusõpetajaid, sotsiaalpedagoogid on olnud mul ka tudengiteks ja tegelikult kogu see teema, et nii enda tulemused kui ka, mitte enda, vaid ütleme siis kogu meil siin vana nimega siis kehakultuuri teaduskond, nagu ma ikka nimetan, et kogu selle tiimi tulemused, et pluss siis, mis ka meie oleme leidnud, et tegelikult seda infot ma olen sealt ka jaganud, aga ma olen nõus, et miskitki pidi peaks mõtlema, kuidas jõuda täpselt nende inimesteni, kelle käest tegelikult on need otsustushoovad. Et mida ma olen näiteks ka välja käinud, et kui praegu seaduses on meil näiteks õues liikumine kohustuslik 1 kord päevas lasteaias, siis tihtipeale, kui ta teine kord liikumine on vabatahtlik või õues käimine, siis võib-olla peaks sellega panema sinna kohustuslikuks, sest ta on teada, et õues koguvad lapsed rohkem ka liikumisminuteid. Sest me nägime siin see 16 minutit on päris muret tekitav, eks see number. Nii et see on väga oluline, et see jääks, I totally agree, that this information actually shouldn't be just be left today here and maybe when I defend my PhD, but somehow I have to think. I have already reached to some people, hopefully, but there is, I think, a lot of more things we should be done. Minu 6-sõnaline lause tahaks nüüd siia juurde väga anda ühe soovituse, et kui mõelda turundus- või kommunikatsiooni õppivate tudengite peale, küll oleks vahva, kui anda neile
lähteülesannetena, kuidas turundada näiteks sellist teadmist või kuidas sillata, ehitada kommunikatsiooni teadlikkuse kasvatamisel puudutatud osapoolteni, kaasa arvatud lapsevanemateni, kes samamoodi osalevad ju eelkooliaastaste laste kasvatamisel suure hooga ka selleks, et nende liikumisaktiivsus oleks. Ilmselt me võikski rääkima jääda, aga ennem tuleb lõuna peale. Absoluutselt, ja aitäh. Teema on väga-väga huvitav ja aitäh selle ettekandmise eest täpselt sellisel moel. Aitäh, palun teilt aplausi.